Hello kakabsat! Kado endak, tayo tayo ag-road trip manipod Santa Maria ket dumalan tayo iti San Esteban, Santiago ken Candon, bayat ti panagdengdengeg tayo ti Ilocano a Sonata. Sakpay nga imadayo ka, nagkariak nga urayen ka, tawen man iti palabse, jak to'y taas sa mire, to'y puso di mamani. Ay tatlaglaite sumisog man iti tunte jak to'y tapasang bayan abot mo ngaya isusobin ay puso di mamaling kung pabiyag ay tatlaglagitin sumisog man iti tunte jak to'y tapasang bayan Diyang mailadawan to'y rignak, malalo nga ayat ti marikrik-nak sa anak mauma, amang buy-buya ladawan, o ayat ko, saan ko malapdag
malapdan to'y riknak, siyak magawidan tumrem aluluwak, kapot ragsa, anak paiduma, agiyaman na, panangawat mo kaniya. Awan makaartap kinaragsa, ken kinaong biti narikmat, kek sa paita, awan patinggana, iti sinangalta nga ayan na yan. Siyak mailadawan to'y riknak, palalo nga ayat di marik-riknak, saan at amauma, amang buy-buya ladawan. Oh, ayat ko, saan ko malapdan to'y riknak, siyak magawidan tumrem aluluwak, kapot ragsa, anak paiduma,
maguswak man daytoyangan uri mga ngadjok pintas ko't ila diawen dila jukiyat nuwagi kamyo tama sakit na di ko'y tumeko anyan din nga ilendan dito'y kainak nagluganan Dirtsak mula abalisya nga may tigay berno agitwan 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 naulpit adawet ti insang bay mo kanya isuti sinurot mo saan ket di atay siya naunday a panawen anak sangsangita nagrigat ngay liliwag panang kasakit mo kanya iti kaawan mo awan ser biday to'y biyag ginugor ko't oras ana ginom iti ara tanong mabarte ka sikat ay malipata ngem no mausawa na sika manentay awagak Nakas ang biyag ko, tinted mo ang kalak ama Tapagkaragsaga, unay no masakta na Di mo pinanunot, tuin pa ay ko ngayat Sukat na ti sa bali Ket siyak tay inka inwaksi Iti kaawan mo, awan ser biday to'y biyag Ginugor ko't oras, ana ginom iti ara Tanong mabarte ka, sikatay malipata Ngem no mausawa na, sika manentay awagak Nakas ang biyag ko, tinted mo ang kalak ama Tapagkaragsakam, unay no masakta na Di mo pinanunot, tuin pa ay ko nga ayat Insukat na ti sa bali Ket siyak tay inka inwaksi
tay inkain waksi. Di mo pinanunot tuin pay ko ngayat insukat nagpisa bali. Ket siyak tay inkain waksi. Anda inak na sabat umakit ngem na lapsat inis makit kimit ma nagtibayo tuy kaungat tutilang inet pauli di pa maginawang sexy at ang wensan ti 60 yung ay na bailak makagargari umakit nga agpaiso napig sa pailatin na babato makaalino ti patong na makaparugso pailatin nila agbabaketa isut kun nada kanya uray manuy uyawenda di damit na tuy marik na agbabaketa Udno nga agbabaketa Di dangamin na mutiganas Di bakit akainayan aya Agbabaketa Udno nga agbabaketa Di dangamin na mutiganas Di bakit akainayan aya Yeehaw! Pumatol iti bakit kaskala at taglangit awan sa pulin di kinasami arakok na en inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis urang dukuri bet-bet awan sa pulin minakinagaget Dakilariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpayduma ti ganas na agbabaketa isut kunkunada kanya uray manuy uyawenda di damit rikna tuy marikna agbabaketa Udno nga agbabaketa Di dangamin na mutiganas Di bakit akainayan aya Agbabaketa Udno nga agbabaketa Di dangamin na mutiganas Di bakit akainayan aya Pumatol iti bakit kaskala at daglangit awan sa pulin ti kinasami arakog na ken inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis uray dukuri bet-bet awan sa pulin minakinagaget Dakilariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpayduma ti ganas na agbabaketa isut kunkunada kanya uray manuy uyawenda di damit rikna
amin na mutiganas, di bakit akainayan ayat. Di amin na mutiganas, di bakit kainayan ayat. Denggan nyo, tuy kantat, panggep tipas pasama. Dagiti galad ken sursuro, nga permi analaan. Paspasagit ken inapal, ginura ken inapa. Awan pulos, ti babainda, ipost da by ta Facebook da. Tay tao, analain, unay ama kiapa. Isuda no kuwa, tay awan, putno agagayem na. Tay tao, analain, asuma uting iwat na. Isuday ta, tay parabitab, chismos at kalsada. Tay tao, abyangot, agsisiim ti obrana. Tay garaw ken tignay mo, isut sang kasipot na. Uraen na ka, abigla-bigla, uray awan gap-gapuna. Isuday ta, tay agbibisin, at tadakets nga apal na. Denggan nyo, tuy kantat, panggep tipas pasama. Dagiti galag ken sursuro, nga permi analaan. Paspasagit ken inapal, ginura ken inapa. Awan pulos, di babainda, ipost da by ta Facebook da. Tay tao, analain, unay ama kiapa. Isuda no kuwa, tay awan, putno agagayem na. Tay tao, analain, asuma uting iwat na. Isuday ta, tay parabitab, chismos at kalsada. Tay tao, asadot, kenawan no pubrana. Isuda kita, tay mang perperdi, day tati libangan da. No sikaket gimura, iti day tuy akanta. Nalabit amay saka, at ladakes na apal na.
sa pulit. Apay ngamin na pamatinag ka rin. Panaturog ko ay jak payen maimasen. Jak maka
ngem sinayang mubiyag ko. Sinayang mo adu a sakripisyo. Jakman a ninamnaman, akas tuy ti pagtingtan, kasla di marakran, napudno nga ayan-ayan, no ragsak mo ti umadayo, namin pinsan nga ingka ingkolbo, tuy gumaw gawawa a puso, mangipateken kat napudno. No ragsak mo ti umadayo, awanen ti mabalin ko. Lipaten kan ubiyag ko, tawan kan tuy sidong ko. Inayat ka iti napuno, inpatek kat rik nga ken puso, ngem sinayan mubiyag ko. Sinayang mo adu a sakripisyo. Jakman a ninamnaman, akas tuy ti pagtingtan, kasla di marakran, napudno nga ayan-ayan, no ragsak mo ti umadayo, namin pinsan nga ingka ingkolbo, tuy gumaw gawawa a puso, mangipateken kat napudno. No ragsak mo ti umadayo, awanen ti mabalin ko. Lipaten kan ubiyag ko, tawan kan tuy sidong ko. Lipaten kan ubiyag ko, tawan kan tuy sidong ko. Daytoy kadin ti maudi apa nagkitatan, taapay adi mo ipereng day tarupam, sa inek tinsumbat mo awan mangego at timek mo dudugem unay tuy puso italulwa dito'y barukong ko.
aktal na tuy nakem ko anyaman ti banagin di sidir mo uray na sakit tuy barukong ko awatek awan mabalin ko kaslaan mo kun tigapwanan nakurang kalaeng di pamuspusan rigatem lang asyak tahi masaktan di mo mairwangan dayta sarita daytoy kadin ti maudi apa nagkitatan taapay adi mo ipereng day tarupam sa inek din sumbat mo awan mangeg ko ati mek mo dudugem unay tuy puso italulwa dito'y parupong ko isardeng mo dayta sang sangit mo denggek kat itiga po tadi agtal na tuy nakem ko hanyaman ti banagin di sidir mo uray na sakit tuy barukong ko hawatek awan mabalin ko isardeng mo dayta sang sangit mo denggek kat itiga po dadi agtal na tuy nakem ko hanyaman ti banagin di sidir mo uray na sakit tuy barukong ko hawatek awan mabalin ko uray na sakit tuy barukong ko hawatek awan mabalin ko Di nagsinaan
Ikikitam lunagin na tuirig na amang et nagpaydong maasig ka patyan at adi ka pulos linipan di ka linaksin dito'y puso ken rigna apay nga ta adi ka malipatan apay nga ta adi ka maadaywan uray siya kan in ka paspasaktan uray ata sa bali nga ipang pangrunam apay nga ta adi ka malipatan apay nga ta adi ka maadaywan uray siya kan in ka paspasaktan uray ata sa bali nga ipang pangrunam apay nga ta adi ka malipatan apay nga ta adi ka maadaywan uray siya kay in ka paspasaktan uray ata sa bali nga ipang pangrunam apay nga ta adi ka malipatan apay nga ta adi ka Apay payla siyak ti pinay bayan in parupa mawan kay mo dingak ken ka uray pa maranglaen asyak ti patkem apay kastoy ti kalak ama apay nga awit ko tiriga apay anaulpit ni kasa kasat ko anak kaya pinadas ko amin akabayla pinadas ko ti agbalin anatibker tapno ni ayata di maraka pinadas ko in sakripisyo tulbiyak ko awan pinanunot ko no di si kalae na ipar patek ko
Basoy ko kadi nulipatan ka kaunggan to'y puso. Basoy ko kadi nuiwaksikan dito'y panunod ko. Yakot madaera purit asaen let ang barukong ko amang lemes manggudas tuy biyag ko awanen baby ayan anang balot na irun akawar ni ayan kas may biag ko pa dirag sakit na sakit abalikas nagmati akin ka tanatalgit tu'y puso ken na yang gaya upaw di ayat mo di mapagpiara awan sasabihin na di ayat ninakit balik na na inap pinag-ibig italagkan na nama nagsulbon na bunga dagiti nga arapaan na inta hinulit ikariken sa pagka siyang tutay pumusay lagip mo't tulaeng mangbiyat pinaglabas ay kupina ng kalmanta naputan at kanta arpis amang pasanta nagkeltay nga ayan. Diyak ninamnaman akas to'y tindag mo ang kalang-aman yawat ko to'y ayan ngepa iti inkain supapa sinuap pa'y itang inbati
Dinaketay na ayan, dinaketay na ayan, dinaketay na ayan.
Hala kakabsat, dito yan nagpatinggari video kat sapay kuma nagustuhan niyo. Di yu liplipatan tag-subscribe, tap na updated kayo kanayon. Aging gamanen iti sumaruno. Bye-bye!